Nggih, ampun, ampun. Ampun ngwedang tiang. Niki ampun kosek niki, oh. Lokasi di Betro niki, Dewa Ayu Sekar. Ke sana. Ke sana. Ke sana. Dalem Nangaling madué kan niki. Thank you. Thank you. Sekarang apa nih? jani nggih, ampun nika sami tasan. Kang ya, mun niki tiang mau badé, angkih-angkih tiang, angkih tiang. Menika gurunipun nggih, kang ya, kang ya, kok kuanya, gitu, gitu. Dan kita tahu tiang aman kiai lalu. Promosi janda orang banjir gitu, jeneng cara dia siap mencari nyawa. Wah, apa jangan ada, jangan ini, apa sih, ini? Nah, nah, jani yang ada orang ayah siaga-siaga ida ditu malu nak hadir ai. Nah, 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 yang begitu suara doa ida lalu. Pasangané. Nah, sampun maan penonton pun ngupah. Tuh, jenik-jenikné banyak, Bu, bang, sang upah, nganggo sang ngocok, gitu. Yén boya malu lagi, ada bule, ya. Halo, Mister. Halo. Halo, may I have your name, please? What is your name? Oh, badingah nih. What is your name? Beres. Oh, ya. Oh, thank you. Ya, very good. Oh, this is a lapangan bola. Oh, ya. In Bali, this a kopling. You know kopling? Koplar keliling. Wow, thank you. This is a nyonyo. You know nyonyo? Is kecil, kecil. Wow. Mama. Tawang né, timpal né, tetangga né, i Lolit adané. Lolit. Sebenarnya cang inguh ngigel ajak nyi pang berat né. Sebilang ajak cang ngigel terus berbeda-beda jeneng nyi, oh, jadi berbeda jeneng nyi. Pidan nyak nyi dong mata nyi ke tengah, jadi dong mata nyi ke sisi. Ah. Mokoh nyi. Tunian mara pesu bé cang alih anak-anak makarang lo. Sing cang takon nyi takon. Oh, mbok, mbok, iwa to lagi jo gitu. Nyi orang iwa nyi. Wih, sing dadi orang iwa to nak sing lakuran. Kan kéngkén kan kaum déwa yang begitu. Cang cucunné. Oh, ada baju kuning dah. Ah, ini kan cucunné. Ah. Aku tahu. Mak Ani adané. Yang buka begini adané Mak Ani. Aduh, akan dia adané Mak Ani. Aduh, bébék satu pakai adané Mary. Ah, Mbak Ani, besok diganti namanya ya, Déwa Yang Ani, gitu ya. Ampun aja, ya, ya, gitu, bener. Nggak boleh ya. Ah, besok akhirnya Mbak Ani sakit gedé, gitu ya. Ané Ratu Surya Bidang Gusti Bidang dalam semeton sareng sinamian lebih makin lunas tepuk tangan malih pisan. Ida ni ngalih yén semangat banyak roman luar biasa. Ih, kisahné kéngkén kadéni. Wah, ugasé madu, ugasé malu melasti ngatur ngayah tugas ngiring ke pasih pertama di dalam aja di Prajapati, cang adi leper kadi jit-jit kasemutan. Ané kedua melasti, kedua cang demen nih, melasti ngiring Ratu Gedé ini cang demen. Ternyata Ratu Dérai pangiringé lebihan kadi sing maan munut. Pih, PKK tuh, pemudi tuh, gitu di Capung Wok, bae onyang kadang tiang munut, tiang munut. Ada dua sing maan munut, metakon aja cang. Monggo cang sing maan munut, apa jadi munut cang tuh, terus editing. Ya mau kesian bujang cang luluh, editing terus. Paman ke munut, so gitu, apa ada di jemaah. Ngapa munutnya sana? Mula sing lain, mula. Luar biasa, pokoknya semangat masyarakat banyak, luar biasa. Tiga ni ngalih nyak, ben tugas depan di pusat, Ratu. Kamu ben jam 5, wéh, jam 3 ke rumah apa ke salon? Mekarang ke salon, wéh, di pekan nyonya selfie. Ah, sama jo PKK ukun. Ah, Bok, bok, ayo foto ya, cang nang tumben di foto télé mau foto. Oh, ngejigit, nang ngejigit, kita aja. Ya, nyuwun pada yang ngejigit, cang mau kesiap. Ini udah listrik. Ini kasih lori, nunggu jam 5, para teko sing salon, yang awak ke salon, bubuk, yang kasih uang. Salon, di depan pokoknya luar biasa, biar yang sedori kamu, yang mau bayar, yang mau kesiap. Ané sing malu, onyang jelek-jelek, cara delek tuh, benar aja, cang mau foto, Ratu, kayak dia cara kapal gangga. Tepung empé, tepung empé, muan anak kéné burik sing kéngkén, ya suud mau pupur Ratu, pupur ya kuwi aja muané. Ah, bilang dia pupur palas. Ah, orang cang boleh selap kéné, sing perlu nganggo alas bedak, kenapa aku mangsi? Mangsi padang naik. Aja nih yang kéné, tak semangatnya di jong, ada cara jadi. Ternyata pokoknya luar biasa demen adi sih itu. Apalagi jadi sesuunan medal, oh, dia mau balik, oh, nyaho. Né benyang serepang né luar biasa negak, kata kawan. Sing maan negak. Ulian sing maan kursi. Oh, ngapa betien, nak duduk saja, kéné betien, ini rame. Wah. Udah damai. Maksudnya? Udah damai, rame, nonton aja. Besok kayak gitar Adi, kita rame-rame, kagak diragam, gitu. Kita bicara boleh besok, ngobrol dulu, dong, gitu. Eh, besok di kantor, ya, muncul, dagang. Wih, jangan salah. Nah, ini aja, malah tinggal tadi udah pulang ini. Ada, ya. Sekan? Wah, belum. Tadi wah sekan, gede, wah sekan tadi. Oh. Wah, ingat kan mandi jam 9, nanti no, wah. Pak grup jam 2. Oh. Grup jam kemudian ada di. Wah, jadi orang-orang itu. Bang, gini, nak, sing rahasia, jadi. Pokoknya tapi luar biasa, nyak, bin alit-alit batu, depan ati di rai. Pokoknya sama payah si belakang, iya, kada takut panitia ajak putus sama dia ke belakang. Kok saling seluk, kok, Cak? Apa saling seluk terus, sang takut, kode sama lepan, kode sama obok, mau menakon. Bok, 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 nak yo, apa nak wani, gitu, bener, kan? Wih, apa bertengah, bok, bok, adi tumben, bok, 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 gede aneh, gitu. Tapi jangan salah, ayo sekarang kita hibur. Ah, kita akan tari pergaulan. Nek boleh oleh bibi. You want dancer with me, hello, mister? You want join with me to dance Balinese? Ah, joget punggung, ya. Oh, ya, ya, joget punggung is not angkuk-angkuk, ya. Oh, ngerti, ya, ya. Eh, mister, you can dance Balinese? Oh, is ngebobobor, oh, ngebobobor. Is a siap betet, ya. Oh, ya, ditarik, terus. Ayo, tepuk, tepuk. Ya, sampai, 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 ya. Ayo, ada dua, ada dua, dari mana? Main lah. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk, ayo. Lokasi ring Bidra. Ada yang mau lagi? Ada, Bang, ada, Bang. Udah kemana? Tepuk tangan malih pisan. Cang sing nyangka deh, Rai. Ternyata drone bocengah luar biasa. Luar biasa. Woi, ternyata becing-becing dua bibit. Ada nomor satu kan dia tuh lah. Dia udah mana ada nomor satu, maro, apa? Oh, nak sing dini tuh. Sing dini tuh. Ada nomor campur tangan dode, cang yakin. Ya, lemuh kéto pasti dua durang ya bae ya. Ah, ya pas durang tujuh, tujuh, ya. Aduh, ayo lemuh. Kamu kesian, angkat umurnya mana 6 tahun, ya bang, udah 17 tahun lah, belum bisa ngomong. Apa ketawa sama wani nyonyong yang Orang ada selid dong, mau ke belakang. Oh, nak ninggal jam 9, jam 4, ya, mau ngodor gini. Bawa cang ibing ninggal nah, ibing apa tuh jurusnya bawang mah sunat teko gitu. Eh, Gus, main nak malu mana upah itu lakon itu. Oh, nenek main nak, main nak, main. Oh. Ah, ini luar biasa ini, oh. Ada buat luar biasa, luar biasa. Luar biasa. Wah. Ini ada aneh. Ini kan Nata ada aneh. Nata, Nata sekarang hari apa? Sang iranya motor buang, ini setengah hari. Aduh, amat ini bang masuk SD, putus, mau udah. Nata kelas berapa? Kelas lu? Oh, luar biasa, wow. Saya selama ini, aduh. Ah, oh, ini kan tak apa, nggak gebang. Nata, Nata. Nata pilih kantong kanan apa kantong kiri?